Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws. Zoo siab uas tseem muaj caij muaj nyoog es peb rov qab los sib ntsib, thiab kuj ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg uas nej tseem laug siav lub sij hawm rov qab los koom nrog rau kuv. Nyob li hnub no kuv kuj rov qab los muab tau ib txog ntawm no, yuav rov qab coj los tham tsim kev lom zem rau peb sawv daws tau mloog laug caij nyoog nyob rau saum huab cua no. Mas nyob xws li txoj no muaj lub npe hais tias ib tsug 13 hnub los tseem hlub no na. Es kuj ib txoj dab neeg kev nkauj kev nraug, txoj dej kev sib hlub tu siab. Es yog li ntawd txhawm kom tsis pub nkim sij hawm, yuav thov coj caw thiab yaum tag nrho ib tsoom mloog sawv daws los mus koom mloog nyob li txoj no, seb nws ho yuav mus tau txaus tu siab thiab mob siab mus npaum li cas. Es yog li ntawd cia kuv muab pib raws li nram qab no. Nyob li thaum ub, txawm muaj ib tug tub lub npe li Xob no. Xob niam thiab Xob txiv lawv kuj ua neej nyob rau yav toj siab ntawd lawm. Nyob muaj ib lub xyoos ntawd Xob twb kawm ntawv tag nyob rau hauv lawv zos, ces Xob twb tau mus kawm ntawv nyob rau txawv zos lawm thiab. Nyob rau thaum ntawd Xob tau mus kawm ntawv nrog ib tug hluas nkauj lub npe hu ua Zaub no. Tab sis tus hluas nkauj ntawd kuj nyob rau hauv Xob lawv lub zos. Ces txhua txhua tag kis thaum Xob mus kawm ntawv, ces Xob yeej mus tos tus hluas nkauj uas yog Zaub ntawd, Xob nkawd mam li mus kawm ntawv ua ke nyob rau puag pem tsev kawm. Txoj kev deb ntawm Xob lawv lub zos mus rau lub tsev kawm ntawd, mas mus ko taw kev thaj tsam li ntawm plaub tsib caug nas this, ho yog muaj tsheb li txheej niam no ces kuj ho tsis txog lawm thiab. Ces txhua txhua tag kis thaum sawv ntxov uas Xob mus kawm ntawv no, ces Xob yeej mus tos Zaub nyob rau puag tom ncauj ke, uas yog hais tias Zaub npaj tau thiab nqa nws li ntaub li ntawv tuaj, ces Xob nkawd mam li taug kev ua ke mus rau puag pem tsev kawm lawm. Tab sis nyob li ntawm Xob ces Xob twb nyiam nyiam tus hluas nkauj uas yog Zaub no lawm. Thaum lub sij hawm ntawd ces Xob twb ho muaj hnub nyoog 14 rau 15 lub xyoos, tab sis Xob ho tsis muaj peev xwm tham hluas nkauj li. Xob ho yeej tsis tau mus tham ib tug hluas nkauj nyob rau qhov twg li thiab, nyuam qhuav yog ib tug me nyuam tub hluas xwb. Ho nyob li ntawm Xob tus hluas nkauj uas yog hais tias Zaub no, los nws nyuam qhuav muaj hnub nyoog li ntawm 14 15 xyoos thaj tsam li ntawm Xob ntawd xwb thiab. Ces tus hluas nkauj no tab tom yog ib tug me nyuam hluas nkauj uas zoo zoo nkauj heev. Ces Xob los yeej nyiam nyiam tus hluas nkauj uas yog Zaub no thiab. Xob thiab tus hluas nkauj uas yog Zaub no nkawd niaj tag kis ua ke mus, mas Xob yeej nyiam tus hluas nkauj uas yog Zaub no heev li. Tab sis Xob yog ib tug neeg uas tsis muaj peev xwm tham hluas nkauj, ces nkawd pheej ua ke ua ke li no mus. Ces Xob pheej txawm xav hais tias, Ab, zoo nkaus li wb pheej ua ke li no thiab tab sis mas ua cas kuv yuav nyiam tus hluas nkauj uas yog Zaub no ua luaj. Tab sis wb pheej ua ke li no, wb pheej sib tham zoo yam nkaus li tej phooj ywg. Kuv muaj tej qhov ntawd uas kuv tsis laib los kuv pheej nug Zaub thiab. Ho kuv tus hluas nkauj uas yog Zaub ntawd nws tsis laib tej qhov ntawd twg los nws pheej nug kuv, ces kuv pheej kho qhia tej qhov ntawd ntawd rau kuv tus hluas nkauj lawm thiab. Ces nyob rau thaum no, ces nyob li ntawm Xob pheej tsis muaj peev xwm tham hluas nkauj li lauj. Xob twb ho ua ke nrog tus hluas nkauj ntawd ntau ntau zaus los rau tom qab no, ces Xob yeej nyiam tus hluas nkauj uas yog Zaub no twj ywm rau nruab siab. Tab sis Xob ho tsis mus qhia ib los hais tias seb nws ho puas kam ua Xob tus hluas nkauj no li. Lawm ntawd los Xob yeej nrog tus hluas nkauj yog Zaub no taug kev puag pem tsev kawm los ti nkaus rau puag nram zos no. Ho txhua txhua tag kis thaum sawv ntxov ces Xob yeej mus tos tus hluas nkauj yog Zaub no npaj tau nkawd mam mus. Ho muaj tej zaum Xob ho npaj tau lig zog los tus hluas nkauj yog Zaub no yeej tos Xob mus txog, mas nkawd mam li ob leeg taug kev mus rau puag pem tsev kawm lawm xwb. Nyob rau thaum no, Xob yeej nyiam tus hluas nkauj uas yog Zaub no heev, tab sis Xob ho yog ib tug me nyuam tub hluas, ho tsis tau paub tham hluas nkauj li thiab, ces tseem txaj txaj muag thiab tsis muaj peev xwm li. Ces nyob muaj ib zaug ntawd Xob ho tseem nrog Xob ib tug nyuag phooj ywg nyob rau hauv lawv zos hauv taug kev los txog rau pem tim nws tsev. Tab tom lawv ho muaj ib tug yawg uas twb laus lawm nrig nrig pas nyob rau hauv tsev. Ces Xob los txog, Xob txawm los tham rau tus yawg ntawd hais tias, Ab yawg, ua cas kuv muaj ib tug hluas nkauj kuv pheej nyiam nyiam nws heev, tab sis kuv ho tsis muaj peev xwm mus qhia rau nws hais tias kuv nyiam nws thiab. Kuv ho tsis tau nug ib los hais tias seb nws puas kam ua kuv tus hluas nkauj no. Es koj puas paub es yuav mus ua li cas hluas nkauj thiaj nyiam yus ne? Kuv txawm nug li no rau tus yawg ntawd. Ces ua li cas tus yawg ntawd thiaj txawm hais rau kuv hais tias, Me tub, txoj kev txaj muag thiab tsis muaj peev xwm ko ces thaum yawg tseem hluas ib yam li nej los yawg lawv yeej txaj txaj muag thiab los mas. Tab sis yog tias yus nyiam tus hluas nkauj twg lawm, ces yus yuav tsum tau tswj yus lub siab kom tus thiab cia li txav zog mus nrog nws tham. Nyob li tsam tej tug hluas nkauj twb nyiam nyiam yus tab sis mas yus ho tsis muaj peev xwm, yus ho tsis mus tham li thiab. Nws twb nrog nrog yus ua ke, nws twb xav hais tias ntshe yus twb yuav tham tej lo lus uas xav ua nkauj ua nraug nrog nws no, tab sis yus ho tsis tham li. Ces nws xav hais tias xyov yus puas yog txiv neej yawg no. Ces nyob tsam lwm tus lawv ho los ib nyuag thab ib nyuag hais lus rau, ces nws cia li nyiam lwm tus lawm lauj. Tus yawg ntawd txawm hais li no rau kuv. Ces kuv txawm nug txuas ntxiv rau tus yawg ntawd hais tias, Yawg, kuv muaj ib tug hluas nkauj kuv nyiam nyiam heev, tab sis tus hluas nkauj ntawd nyob rau peb zos no tiag. Ces tus yawg ntawd thiaj li hais rau kuv hais tias, Me tub, luag tsuas cav nkauj koom zej nraug koom zos xwb los mas, ua cas koj tseem txaj muag thiab na? Nyob li koj tsis mus tham, tsam lwm tus lawv ho tuaj ib nyuag hais lus rau, lawv tuaj ib nyuag thab ces nws cia li los nkaum rau lawm. Ces koj ho yuav khuv khuv xim ib tug hluas nkauj uas koj tsis tau tham lauj. Tus yawg ntawd txawm hais li no rau kuv. Ces nyob rau thaum no kuv thiaj txawm xav hais tias, Ab, nyob li tsam zoo li tus yawg no hais tiag os. Nyob li tsam kuv tus hluas nkauj ntawd nws twb muaj qhov nyiam nyiam kuv thiab. Kuv pheej tsis hais tej lus ua nkauj ua nraug rau nws li. Kuv pheej tham zoo nkaus li yog phooj ywg uas yog sib paub yav tag dhau los xwb, es nws thiaj li pheej hais tej lus zoo li ntawd rau kuv xwb. Cia tag kis kuv sim hais ib co lus ua nkauj ua nraug rau nws soj. Kuv txawm xav twj ywm li no, ces kuv ho rov qab los rau pem nram peb tsev no lawm. Ces nyob rau hnub tshiab uas kuv rov qab mus kawm ntawv dua, ces kuv ho txawm mus tos kuv tus hluas nkauj uas yog Zaub no nyob rau pem tom lawv lub tsev puag tom ncauj ke lawm. Nyob li ntawm kuv tus hluas nkauj uas yog Zaub no lawv lub tsev mas kuj ho nyob rau pem tom ncauj ke no lawm. Ho nyob li ntawm peb lub mas kuj nyob rau puag tom ntug zos lawm thiab. Ces kuv txhua txhua zaus thaum sawv ntxov, ces kuv pheej tuaj tos kuv tus hluas nkauj uas yog Zaub no nyob rau pem tom ntug zos uas puag tom lawv lub tsev puag tom ncauj ke tom no. Ces kuv tos tos tib pliag ntawd ua cas txawm pom Zaub nqa ib qho su thiab muab nws cov ntawv tuav tib tsuag ntawm plab tsho tuaj no. Thaum tuaj txog ntua ntawd ces Zaub txawm hais rau kuv hais tias, Xob, koj twb tuaj lawm los? Ces kuv txawm teb rau Zaub hais tias, Zaub, kuv twb tuaj lawm os. Yog tias koj tuaj lawm ces wb mus, tsam lig lawm. Ces wb txawm taug kev ceev nrooj mus txog ntua rau pem tom ntug zos. Ces kuv txawm hais rau Zaub hais tias, Zaub, nag hmo es xib fwb nyeem ntawv ceev ceev thiab zoo nkaus li kuv sau tsis yeej. Xib fwb los nyeem ntawv ceev heev li, kuv ho sau tsis yeej thiab, muab koj daim ntawv kuv saib soj, koj sau tau li cas. Ces Zaub txawm cev kiag Zaub daim ntawv ntawd coj los rau kuv saib no. Kuv txawm muab thuav mus thuav los, kuv lam saib Zaub cov ntawv ntawd. Kuv txawm hais rau Zaub hais tias, Zaub, nej cov neeg zoo nkauj li nej ko mas yeej sau tau ntawv zoo zoo nkauj heev li yog. Kuv txawm hais li no rau Zaub. Ces Zaub txawm hais tias, Ab, twb tsis zoo thiab, xib fwb nyeem rau yus sau lawm ces lam sau thiab. Ces kuv txawm hais rau Zaub hais tias, Zaub, koj zoo zoo nkauj tag npaum li koj ko, ho puas tau muaj leej twg pab sau ntawv rau koj thiab na? Ces Zaub txawm hais rau kuv hais tias, Ab, phem phem nkauj li peb no xwb nim muaj leej twg pab sau ntawv na? Yog tias muaj ces ntshe twb tsis seem tej niag phab es kuv twb tsis cia tej niag phab ntawv dawb paug cia li ko los. Zaub txawm hais li no rau kuv, ces kuv txawm xav twj ywm hais tias, Ab, tej zaum ntshe yuav yog li tus yawg ntawd qhia kuv tiag os. Ua cas kuv nyuam qhuav dag ob los no xwb, Zaub txawm siv teb muaj siab tsawv rau kuv lawm tiag. Kuv sim dag txuas ntxiv soj. Ces kuv txawm hais rau Zaub hais tias, Zaub, yog tias koj pheej cia tej hnab ciab dawb paug li no xwb ces cia ib chim ntawd kuv pab sau ntawv rau koj yog. Kuv tuaj nrog koj nyob kuv pab sau ntawv rau koj. Ces Zaub txawm hais rau kuv hais tias, Seb puas tiag xwb, yog hais tias ib chim koj pab sau ntawv rau kuv no, ces ib chim koj kuj tuaj rau pem tom peb tsev koj tuaj pab sau ntawv rau kuv. Zaub txawm hais li no rau kuv thiab mas haj yam ua rau kuv muaj siab heev. Ces kuv txawm hais rau Zaub hais tias, Zaub, ib chim ntawd yog tias tsaus ntuj kuv ho xyeej sij hawm no, kuv mam li pab tuaj sau ntawv rau koj, yog tias koj tsis tau muaj leej twg sau na. Kuv txawm dag li no rau Zaub. Ces Zaub wb txawm sib dag sib dag qhov ntawd, tso dag tso luag qhov ntawd mus ti nkaus rau pem peb lub tsev kawm. Nyob rau thaum no mas zoo nkaus li kuv muaj kev sov siab heev. Wb nim sib dag tso dag tso luag qhov ntawd mus ti nkaus rau pem peb lub tsev kawm. Thaum mus txog rau pem ces kuv thiaj txawm hais rau Zaub hais tias, Zaub, txog pem no phooj ywg coob coob lawm thiab ces wb yuav mus rau ib leeg ib lub tsev kawm es kuv muab kuv cov ntawv, kuv muab koj cov ntawv rov qab rau koj, ib chim ntawd lawv ntawd ces tos kuv thiab os. Nyob rau thaum no ces Zaub thiaj txawm hais rau kuv hais tias, Ua li ntawd mas, ib chim yog noj su no ces tos kuv thiab os. Zaub txawm hais li no rau kuv. Ces thaum mus txog rau pem, ces wb kuj ua zoo yam nkaus li ob tug uas tsis sib paub, zoo yam nkaus li nyias nyob nyias lub zos tuaj es twb tsis sib paub li lawm. Ces nyias cia ho mus kawm nyias ntawd ib nyuag chim zoj tav su ntawd. Ces Zaub nws txawm ho nqa nws cov niag su coj los nrhiav nrhiav kuv, wb mus noj su nyob rau pem nram ib tsob qab ntoo. Ces Zaub txawm hais rau kuv hais tias, Xob, ib chim ntawd koj dag los tiag na? Yog tias koj hais tiag no, xib fwb Maim ntawv ntau ntau rau kuv heev, mas kuv yeej tsis sau li os. Ib chim ntawd kuv yuav cia kom koj tuaj sau ntawv kom tag rau kuv ntag. Ib chim ntawd seb koj puas ua tau li koj cov lus hais. Ces kuv txawm hais rau Zaub hais tias, Ab Zaub, tiag tiag hos, yog tias koj cia no kuv yeej tuaj sau ntawv rau koj tiag, yog tias koj kam nrog kuv nyob na. Ces Zaub txawm luag luag thiab hais rau kuv hais tias, Kuv kam kawg, yog tias ib chim koj kam tuaj sau ntawv rau kuv no kuv yeej kam nrog koj nyob tiag. Zaub txawm tso dag tso luag li no rau kuv thiab mas ua rau kuv haj yam muaj siab heev. Kuv txawm xav hais tias, ua cas Zaub yuav hais tej lo lus zoo ua luaj rau kuv? Ua cas kuv tsis xub los nrog Zaub tham ua ntej ntshe kuv twb ntxov muaj hluas nkauj lawm? Ua cas kuv pom kuv tej phooj tej ywg mas lawv nim muaj ib leeg ib tug nrog nraim lawv, ua cas kuv yeej tsis muaj ib tug li? Nyob rau zaum no yus nyuam qhuav muaj thawj thawj tus hluas nkauj xwb, ua cas yuav zoo ua luaj li? Kuv tseem xav twj ywm li no, ces Zaub wb noj su tag, ces peb kuj rov qab los kawm ntawv toj lawm xwb. Thaum lawv ntawd, ces Zaub wb kuj ua ke rov qab los mus txog rau pem nram tsev no. Thaum los txog rau puag nram no, ces Zaub thiaj hais rau kuv hais tias, Xob, ib chim mas koj nco ntsoov rov qab tuaj sau ntawv rau kuv os. Nco ntsoov koj cov lus koj hais rau kuv na. Nyob li thaum no, ces kuv txawm hais rau Zaub hais tias, Zaub, ib chim ntawd kuv yeej nco qab ntsoov kawg, ib chim kuv mam li tuaj sau ntawv rau koj. Ces kuv txawm cia li taug kev ceev nrooj thiab los mus rau pem tom peb tsev tom no lawm. Thaum kuv twb los txog tom no, kuv twb los npaj npaj hmo noj ib chim zoj, ua li cas zoo nkaus li kuv txawm muaj qhov kho kho siab thiab xav ntsoov txog tus hluas nkauj uas yog Zaub ntawd lawm xwb tiag. Ua qhov twg los zoo nkaus li cia li ua tsis tsheej li lawm. Nyuam qhuav noj hmo tag nrho xwb kuv tseem xav hais tias kuv yuav mus saib ntawv. Ua cas kuv tseem xav hais tias puas tas Zaub twb hais tias kom kuv mus sau ntawv rau Zaub no, thiab kuv mus nrog Saub nyob no, ua li cas kuv txawm cia ua tib tug neeg uas ua dog ua dig cia li tsis saib ntawv li lawm ntag. Kuv cia li los hnav tsuag tsuag khaub ncaws thiab kuv cia li taug kev ceev nrooj mus rau pem tom Saub lawv tsev. Thaum no kuv mus khob khob qhov rooj kuv txawm hu tias Saub, kuv tuaj lawm qhib qhov rooj rau kuv. Saub los mus qhib plho qhov rooj, Saub txawm hais rau kuv hais tias Xob, koj twb tuaj lawm los? Ces kuv txawm hais rau Saub hais tias aw, kuv tuaj lawm. Ces nyob rau thaum no Saub nws txawm muab nws cov ntawv coj los nthuav ntau ntau rau saum rooj, txawm muab tso ua pawg ua lug rau saud ntag. Ces Saub txawm qhia rau kuv hais tias puas tas mas xib fwb maim qhov no rau qhov no. Xib fwb nyeem ntawv ceev ceev thiab kuv twb sau tsis yeej kuv lam muab maim cia xwb, es koj pab sau rau kuv xyov. Ces kuv txawm pab sau sau ntawv rau Saub no. Ces kuv txawm hais rau Saub hais tias Saub, kuv sau ntawv phem phem xwb koj lam saib os. Saub txawm cia li los nyob twj ywm ntawd saib kuv sau ntawv thiab nrog kuv tham lus. Kuv txawm hais rau Saub hais tias Saub, kuv sau ntawv phem phem xwb koj txhob saib khav khav mas. Saub txawm hais rau kuv hais tias koj sau ntawv zoo nkauj kawg yog. Saub txawm tso dag li no rau kuv thiab. Kuv txawm hais rau Saub hais tias Saub, tag kis ntawd koj ntim su rau wb na. Tag kis ntawd kuv niam peb los tsau txhuv tsawg tsawg thiab tsam kuv tsis muaj mov ntim os. Kuv twb pab sau ntawv rau koj lawm koj pab ntim su rau kuv yog. Saub txawm hais rau kuv hais tias txij no lawm tod ces kuv yeej ntim su rau koj lawm xwb koj txhob ntim los. Saub txawm hais li no rau kuv thiab. Ces nyob rau hmo ntawd Saub txawm sib tham sib tham los rau ib tag hmo dua. Kuv twb sau Saub cov niag ntawv ntawd tag lawm. Ces kuv txawm hais rau Saub hais tias Saub, lig lig lawm thiab es lwm hmo ntawd kuv mam li rov qab tuaj sau dua. Wb sib tham li no xwb es lig lig kuv nkees nkees thiab ces kuv mus pw lawm tsam tag kis kuv hnov lig lig kuv tuaj tsis tau koj thiab. Ces kuv cia li tawm plaws nraum zoov. Saub txawm hais rau kuv hais tias Xob, yog li ntawd ces koj mam mus. Ces kuv txawm cia li rov qab los rau pem tom peb tsev no lawm. Ua cas txij li thaum ntawd los ces kuv cia li paub nrog tus hluas nkauj uas yog Saub no, wb txawm cia li pib ua nkauj ua nraug zoo zoo los mus lawm. Thaum hais tias wb phav pem tsev kawm ntawv los wb mus ua teb ua ke, ces Saub yeej tuaj yaum kuv mus ev dej txiav taws thiab mus de zaub npua ua ke. Wb yeej ua li no mas rau cov niam cov txiv nyob rau lub zej lub zos ntawd lawv yeej pom tau hais tias puas yog hais tias wb sib tham ua nkauj ua nraug lawm. Nyob rau thaum no los kuv yeej qhia kiag rau lawv hais tias zoo nkaus li kuv yeej nyiam tus hluas nkauj ntawd heev lawm thiab. Ces lawv yeej hais tias ab, tus hluas nkauj ntawd los kuj nquag thiab, lawv niam lawv txiv los kuj yog ib cag cej zoo thiab hos. Yog tias koj tham tau thiab yuav tus hluas nkauj ntawd los coj los ua nyab no peb kuj pom zoo thiab tiag. Lawv kuj tseem hais li no thiab mas ua rau kuv muaj siab heev. Kuv mas haj yam mus nrog tus hluas nkauj uas yog Zaub no tham heev tshaj qub lawm. Zaub wb twb ho muaj ib txoj kev hlub zoo zoo heev los mus tau ib nyuag ntu ntawd. Ces ua li cas Zaub txawm hais rau kuv hais tias seb kuv puas tau kam yuav Zaub no. Ces kuv txawm hais rau Zaub hais tias Zaub, wb twb kawm ntawv yuav tag lawm thiab ces wb kawm ntawv kom tag tso. Wb twb kawm ntawv yuav tag mos plaub lawm ces wb kawm ntawv kom tag tso. Zaub txawm hais rau kuv hais tias nyob li tsam kawm ntawv tag mos plaub es koj tsis kam yuav kuv ne koj hais li cas? Ces kuv txawm hais rau Zaub hais tias Zaub, wb twb ib txwm nyob ua ke, nkauj koom zej nraug koom zos li no xwb kuv dag tsis tau koj, thiab tus neeg kuv hlub twb yog koj lawm kuv tsis dag koj li los mas. Kuv txawm hais li no rau Zaub. Ces Zaub wb twb nyob nyob li ntawd lig lig, ces kuv cia li rov qab los tsev lawm. Nyob rau hnub tshiab ntawd, Zaub txawm tuaj hais rau kuv hais tias Xob, tej zaum hnub no kuv yuav tsis mus kawm ntawv lawm. Kuv niam hais rau kuv hais tias kom kuv pab kuv niam luag wb mus saib peb niam tais nyob rau txawv zos ntawd. Yog tias koj mus kawm ntawv no ces koj pab hais rau xib fwb es txhob mais qhaj ntau ntau rau kuv os. Koj pab qhia rau xib fwb hais tias kuv tseem nrog kuv niam mus saib peb niam tais nyob rau txawv zos xwb no. Ces kuv txawm nug txuas ntxiv rau Zaub hais tias, Zaub, es yog li ntawd koj niam neb yuav mus tsawg hnub na? Zaub thiaj txawm teb rau kuv hais tias, Ntshai kuv niam wb yuav mus saib peb niam tais li ntawm plaub tsib hnub mas rov qab los. Nyob rau thaum no, Zaub cia li tig hlo thiab taug kev rov qab ceev nrooj mus lawm. Ua li cas Zaub nkawd twb mus tau plaub tsib hnub rau tom qab, ua cas cia li tsis pom Zaub thiab Zaub niam nkawd rov qab los lawm tiag. Ua cas kuv ib leeg taug kev mus kawm ntawv, ces txawm cia li ua rau kuv kho kho siab heev. Nyob rau sij hawm ntawd los tej kab tej noog quaj ntsho tsuav taug tej kev, mas cia li ua rau kuv kho kho siab heev. Tab sis thaum lub sij hawm Zaub thiab Zaub niam nkawd mus txog rau pem tom lawv niam tais nyob rau txawv zos ntawd, ces ho muaj ib co Hmoob uas lawv tuaj ua lag ua luam, tuaj muag ntaub muag xov txog rau ntawm lawv niam tais ntawd lub zos thiab. Tab sis cov Hmoob ntawd ces ho txawm muaj ob tug, ces ho txawm yog tub hluas. Ces lawv kuj tuaj ua lag ua luam muag ntaub muag xov txog ntawm Zaub lawv niam tais lub zos. Ces ho kuj los thov tsev so nyob kiag rau hauv Zaub lawv niam tais lub tsev thiab. Yog li cas ib tug tub hluas ntawd txawm nyiam nyiam Zaub heev, vim rau qhov Zaub yog ib tug hluas nkauj loj siab ntshua, plaub hau mas ntxhee txias thiab tej plhu mas dawb dawb zoo zoo nkauj heev li. Nyob rau thaum no, ces tus tub hluas ntawd txawm cia li nyiam Zaub lawm. Ces nws pheej nrog Zaub hais lus lawm ib tag hmo ib tag hmo, mas nws mam li pw xwb. Ces zoo nkaus li tus tub hluas ntawd txawm cia li muaj qhov nyiam nyiam Zaub heev li lawm. Zaub los pheej kuj tseem nrog niag tub hluas ntawd tso dag tso luag. Ces zoo nkaus li cia li ua rau tus tub hluas ntawd muaj qhov nyiam nyiam Zaub heev li lawm. Ces twb los tau ib hnub rau tom qab ntawd, ces tus tub hluas ntawd thiaj li txawm hais rau Zaub hais tias, Zaub, kuv los mus ib leeg mus ncig, muag kuv tej ntaub tej xov no xwb kuv nkees nkees mus li ces kuv twb mus ncig ncig lawm thiab es cia hnub no koj nrog kuv mus ncig muag cov ntaub cov xov no yog. Nyob rau thaum no los Zaub kuj tsis kam mus li thiab. Ces Zaub tus niam tais thiaj li hais rau Zaub hais tias, yog hais tias tus tub hluas ntawd nws ho tsis pom qab kev mus ncig qhov twg lawm los tshuav ob peb yim Hmoob nyob rau pem tom ntug zos puag tod, es kom Zaub ho pab coj cov tub hluas ntawd kev mus muag ntaub muag xov nyob rau pem tom no. Ces nyob rau thaum no Zaub yeej tsis kam mus li, los Zaub tus niam tais kuj tsis hais li ntawd thiab. Ces tus tub hluas ntawd thiaj li hais rau Zaub hais tias, Zaub, txawm li cas los koj pab coj peb kev mus, muag ntaub muag xov tag peb mam li rov qab los, kuv mam li xa koj rov qab los. Ho tsis tas li ntawd koj coj peb mus txog xwb koj rov qab los los yeej tsis ua cas li. Txawm li no rau Zaub ntawd, ces Zaub thiaj li tawv tsis dhau Zaub tus niam tais thiab. Ces Zaub thiaj li txawm tau coj cov tub hluas ntawd kev mus txog rau pem tom ob lub niag tsev nyob rau puag tom ntug zos puag tod. Ua li cas mus txog ob lub tsev ntawd twb phob phob zoo li neeg twb tsis nyob ntev ntev lawm. Ces nyob rau thaum no Zaub thiaj li hais rau cov tub hluas ntawd hais tias, Ob, lawv twb tsis nyob lawm, kuv rov qab los neb mam li mus ncig txuas ntxiv seb ho puas muaj tsev lawm xwb. Nyob rau thaum no ces tus tub hluas ntawd thiaj tuav nkaus Zaub sab tes hais tias, Zaub, txawm li cas los twb los txog no lawm ces kuv coj koj mus nrog kuv nyob yog. Nyob rau thaum no Zaub thiaj li chua tes ntia thiab hais rau tus tub hluas ntawd hais tias, Wb nyuam qhuav sib paub li no xwb es kuv twb muaj kuv hluas nraug zoo zoo lawm. Los nyob rau thaum no lawv thiaj li muab Zaub no puav kiag thiab tus tub hluas ntawd thiaj tuav kiag Zaub sab tes. Lawv txawm cia li muab Zaub no coj thiab cab los mus rau tus tub hluas ntawd poj niam lawm. Nyob rau thaum no txawm hais tias Zaub yuav quaj yuav qw los Zaub niam yeej pab tsis tau Zaub li lawm, vim rau qhov Zaub li niam tais los kuj nyob rau ib sab zos deb deb puag tom no. Txawm yuav quaj qw npaum li cas los lawv yeej tsis hnov li lawm, vim rau qhov Zaub twb ho coj cov tub hluas ntawd mus txog rau pem tom ntug zos, twb kawg nkaus ntug zoov puag tod lawm. Ces pab Hmoob ntawd txawm cia li muab Zaub no coj mus ua tus tub hluas ntawd poj niam lawm. Zaub mas nim quaj quaj quaj, yeej tsis kam nrog lawv mus los lawv nim muab Zaub cab cab chua chua mus ti nkaus rau pem tom lawv lub zos lawm. Nyob rau thaum no mas Zaub yeej quaj quaj tsis kam mus xyuas lawv li. Ces lawv thiaj tawm tuaj teem rooj noj rooj haus nyob rau pem Zaub lawv tus niam tais. Nyob rau thaum no tshuav Zaub niam lawm xwb, ces thiaj li tham tshoob tham kos nyob kiag rau pem. Ces tau plaub tsib hnub rau tom qab, ces Zaub niam thiaj li rov qab los txog rau puag nram tsev no. Ces nyob li ntawm Xob no mus kawm ntawv los txog, ces Xob thiaj li txawm los nug rau Zaub niam hais tias, Zaub niam, ua li cas ho tsis pom Zaub lawm? Nyob rau thaum no Zaub niam thiaj li ua lub kua muag poob nthav, thiaj hais rau Xob hais tias, Me tub, ntshe neb txoj hmoo yeej los li no. Wb mus rau pem niam tais lawv, muaj ib co Hmoob tuaj muag ntaub muag xov txog ntawm niam tais lawv ces lawv dag hais tias kom Zaub no coj lawv mus ncig muag ntaub muag xov nyob rau lub zej lub zos ntawd, ces lawv twb muab Zaub sij coj mus ua poj niam lawm. Nyob rau thaum no, ces nyob li ntawm Xob, nim yuav zaum los tsis zoo zaum, yuav sawv los tsis zoo sawv, nim ua ib ce tuag tag zoo nkaus li cia li ua ib tug neeg tsis muaj zog li lawm. Xav hais tias tiag los dag. Nyob rau thaum no, Xob thiaj li zaum ntua rau ntawm ib sab nyuag qhov rooj ntawd. Xob thiaj li txawm nug rau Zaub niam hais tias, Zaub niam, koj lam dag kuv xwb los koj yeej hais tiag? Nyob rau thaum no, Zaub niam thiaj li hais rau Xob hais tias, Xob, tej zaum ntshe neb txoj hmoo yeej tsis yog txij yog nkawm tiag, es kuv tus me ntxhais thiaj li raug luag muab sij mus ua luag poj luag sev lawm os. Nyob rau thaum no, ces Xob thiaj li quaj kua muag poob dawb vog, los cia li tsis pom Zaub los qhov twg los li lawm tiag. Nyob rau thaum no Zaub niam thiaj los plhws plhws Xob taub hau hais tias, Hluas nkauj tseem tshuav coob tshuav ntau es koj mam li mus nrhiav dua. Kuv yeej tsis xav hais tias ntshe lawv yuav dag thiab lawv yuav muab kuv tus me ntxhais coj mus li no. Nyob rau thaum no Xob kuj quaj los yeej tsis pom Zaub li lawm tiag. Ces Xob thiaj li rov qab los txog rau puag tom tsev. Xob quaj quaj, nyob rau hmo ntawd Xob twb tsis kam sawv los noj hmo. Ces Xob niam thiaj li mus nug rau Xob hais tias, Ua cas koj pheej quaj tas zog, zoo nkaus li koj niam tu siab ua luaj, ua cas koj cia li tsis los ua hmo noj li lawm na? Xob quaj li quaj xwb twb qhia tsis tau ib los rau Xob niam. Xob mam li qhia tau ib los hais tias, Niam, kuv tus hluas nkauj mus yuav txiv lawm. Nyob rau thaum no Xob niam mam li paub. Xob niam thiaj hais rau Xob hais tias, Kav liam os, ntshe yus yeej zoo tsis tag thiab luag thiaj khiav mus yuav lwm tus lawm. Nyob rau thaum no mas Xob yeej quaj tu siab heev. Ces twb dhau li ntawd los mus rau tom qab no, lawv twb ho ua tshoob ua kos tag rau ntawm Zaub lub rooj tshoob. Ho nyob li ntawm Xob ces twb tsis mus koom tau. Xob niam xav hais tias Xob mus koom kiag Xob tus hluas nkauj lub rooj tshoob los, yog tias txawm rov qab mus pom Xob tus hluas nkauj ib muag dua, es ntshe yuav mob mob siab, es ntshe yuav tsis qab siab mus kawm ntawv li lawm. Xob thiaj li txawm ua ib siab es cia li tsis mus koom lub rooj tshoob li lawm. Txawm yog hais tias twb yog lub rooj tshoob tu moo lawm xwb los yeej tsis xav mus koom, tsis xav mus pom Xob tus hluas nkauj ib muag li lawm. Xob cia li lam mus kawm ntawv, kawm ntawv los kawm tsis tsheej, ua dab tsi los cia li ua tsis tau li lawm. Ces twb dhau li ntawd los tau ib ntus tom qab no, ces nyob li ntawm Zaub raug tus tub hluas ntawd muab zij mus yuav xwb, ces Zaub chim chim siab heev, ces Zaub thiaj li ua zaj ua ntxeev thiab tsis kam yuav li ntag. Txawm hais tias yuav ua tshoob ua kos tag lawm los Zaub thiaj li yuav khiav rov qab los no. Ces Zaub thiaj li khiav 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 dim plaws rov qab los mus nrog Zaub niam thiab Zaub txiv lawv rov qab los nyob ua hluas nkauj tom ob nyob rau pem nram zos no. Ces lawv tuaj hais npaum li cas los Zaub hais tias Zaub yeej muaj Zaub hluas nraug zoo zoo lawm, ua li cas lawv cia li muab Zaub zij li no xwb Zaub yeej tsis kam yuav. Yog tias yuav lawv xwb ces Zaub xum tuag zoo dua. Ces lawv tsis pom qab ua li cas, lawv cia li muab sib tham tsuag tsuag tag, ces cia li muab ob tug sib nrauj es cia nyias nyob nyias, zoo yam li txoj hlua ib txuas ob tog tu. Txij li ntawd los ces Zaub twb rov qab los ua hluas nkauj tom ob nyob rau nram zos no. Tab sis nyob li ntawm Xob ces yeej tsis mus xauj li lawm. Xob nim xav hais tias ntshe Zaub twb mus ib tom neej lawm ces mus xauj los ntshe tsis zoo li tus qub lawm, es ntshe rov qab mus xauj Zaub los ntshe Zaub yuav xav hais tias ntshe Xob nim saib tsis taus Zaub es pom tsis tau Zaub nrauj txiv rov los, es Xob thiaj li rov qab mus xauj no. Ces Xob cia li ua ib siab thiab tsis rov mus xauj lawm, vim rau qhov Zaub los twb yog poj nrauj lawm thiab. Ces Zaub los nyob nyob ua cas yeej tsis pom Xob tuaj mus xauj Zaub li lawm tiag. Ces ua rau Zaub tu tu siab heev. Zaub niam thiab Zaub txiv los txawm cem rau Zaub hais tias, ua cas koj tsis yuav twj ywm koj tus txiv ntawd, es koj mus nim muab lawv nrauj tag, es tam sim no los koj tus hluas nraug twb tsis rov qab tuaj xauj koj ib zaug li lawm. Seb hnub no lawm tod koj yuav ua lub neej zoo li cas os? Nyob rau thaum no Zaub tu siab heev, ib zeg qe tsis daug los luag nim hais tias tim niag tsov tom poj nrauj rau xwb, es peb tej qaib tej qe thiaj daug tsis zoo nkauj. Nyob rau thaum no Zaub tu tu siab heev, ces Zaub thiaj li mus rau pog pem roob, Zaub thiaj li mus noj tshuaj, Zaub thiaj li tau tuag lawm. Thaum lawv twb muab Zaub lub cev coj los ua dab ua qhua, ces nyob li ntawm Xob hnov txog los Xob yeej tsis hlub tsis tshua li lawm, xav hais tias ntshe ua ib siab lawm xwb no. Tab sis yeej ua tsis tau ib siab li, niam xav hais tias mus pom ib muag seb zoo li cas, es niam mus yuav txiv lawm tav no ua poj nrauj los nyob los yuav tsis khoom mus saib li lawm. Lawv twb muab dab ua qhua tag coj mus faus, twb los mus tau tsis ntev tom qab no, twb los puv tau ib tsug 13 hnub, lawv twb ho muab tos coj los fiv kauj, coj los tso plig ntawd. Ces nyob li ntawm Xob txawm cia li kho kho siab, xav hais tias mus xauj kiag lub siab thiaj nqig. Ces thaum lawv muab coj los tso plig ntawd Xob thiaj li rov qab mus xauj no, ua cas txawm muab kiag nws tus hluas nkauj yawg Zaub ntawd lub tsho coj los khwb kiag rau saud. Tej neeg zej zog niam tuaj quaj nphoo pes ntxuas, suab qeej suab nruas niam nrov zom zaws. Nyob rau thaum no, cia rau Xob tu tu siab heev, ua cas tuaj txog niam pom nws tus hluas nkauj lub tsho lawm xwb tiag. Ces nws thiaj txav zog mus nyob ze ze ntawd, nws thiaj plhws zog hais tias, Zaub as Zaub, ua cas ib sij huam es koj txawm siav zoo li no lawm os? Niam quaj quaj thiab plhws tas zog los niam tsuas yog hlub thaum ib tsug 13 hnub lawm xwb, es niam tsis pom nws tus hluas nkauj los ib tug niag zoo li cas qhov twg los li lawm tiag. Nyob rau thaum no, Xob quaj quaj nyob rau ntawd, ua cas txawm muaj ib tug kooj tib plhaw los tsaws nkaus ntawm Xob sab tes. Xob muab tib nchos no ua cas ho tsis poob thiab. Nyob rau thaum no, cov neeg uas quaj quaj ntawd txawm ntsia zom zaws cia, ho muaj ib tug koob dawb dawb los tsaws ntawm Xob sab tes ntawd tiag. Ces Xob thiaj li txawm quaj thiab plhws tas zog tus koob ntawd hais tias ntshe yeej yog nws tus hluas nkauj uas yawg Saub ntawd, es ntshe nws yeej tseem hlub hlub uas yawg Xob no thiab, es nws thiaj li txia ua ib tug koob dawb dawb ntawd rov qab los khaws nws sab tes. Mas Xob yeej quaj thiab plhws tas zog tus koob ntawd xwb. Nyob rau thaum no, Zaub niam tawm tuaj pom, ces Zaub niam thiaj li plhws zog uas yawg Xob taub hau hais tias, Xob, ua cas xav hais tias ntshe koj tsis tuaj lawm no? Thaum kuv tus ntxhais tuag es twb tsis pom koj tuaj li, ua cas twb tau ib tsug 13 hnub es koj mam li tuaj saib tuaj xyuas tuaj hlub? Nyob rau thaum no mas Xob yeej quaj tu siab heev. Nyob rau thaum no Zaub niam yeej plhws zog Xob taub hau hais tias, ntshe neb txoj hmoo yeej tsis txog, neb txoj hmoo yeej tsis sawv, es kuv tus ntxhais thiaj mus zoo li no lawm. Txawm li cas los neb twb ua tau ua nkauj ua nraug, tau ua nkauj muam nraug nus ib zaug, es lam tuaj hlub ib zaug. Ntshe zaum no ces ntshe yog zaum tu moo rau neb lawm xwb. Txhua niaj txhua zaus es niam pom neb ob leeg mus kawm ntawv los, ib leeg niam nqa ib tsuag ntawv. Txij hnub no lawm tod ntshe pom koj los ntshe tsis pom wb tus ntxhais los qhov twg los li lawm tiag. Nyob rau thaum no mas Zaub niam yeej quaj tu siab heev. Ces txij li ntawd los, ces nyob li ntawm Xob cia li rov qab los ua ib tug hluas nraug ntsej liab muag tshiab, ntsej kaj muag huv li qub lawm xwb, cia li tsis mus nrhiav ib tug hluas nkauj tham nyob rau qhov twg li lawm. Ces nyob li txoj no kuv muab tham los xaus tso tseg li no. Vam thiab cia siab hais tias yuav tsim tau kev lom zem me me rau peb sawv daws, thiab kuj ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg uas nej soj kuv qab taug kuv lw thaum pib los txog rau thaum xaus no. Vam thiab cia siab hais tias tom qab nej mloog tas lawm los nej yuav muaj txoj kev lom zem nrog rau kuv. Es yog li ntawd peb los sib ntsib li no, peb mam li mus sib ntsib nyob rau txoj tshiab tom ntej no. Peb sawv daws nyob zoo.